Yang kok 들어도 Actually tini Mongolbar Mongya hati Angwa hati faidani Gibilpuru Just Thanagana ni kaisa lamawo Chini ang mohoran ko thama lamawo Thui baya ko bai bono nukha klaijak Nga ang bono directly Mongya kami BSCO tui heka Nga ang bini to kuno saimiya Bungbo saimiya kuno saimiya Just tui heka tap treatment chol tong bini Pai injection rijak abo Ansano tayang kuno saimiya kuta Amne ka daito hini nang tui hemani Tabuk guardian ni buyang para biyang ko bono kita sengna angsa takai tong kintu pokok sana ni kuno ongko yakho ngke kok sai mang hang kai bini guardian no ya pare ang ni jin no ko thangman hai au hai kan kai to tong ta bini to already bung tui thui mang se phai tong ko ta su jot tui ngkai ekdom serious case no ngkai Mongya PS no bo khau khai dikha bo phata phai no phai ko ta su jot tui chok pai Angkai mohorani puni anu mungkin sama kan